Арай Һунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолатыгар киирэн кэлбитим Гарри Поттер бөҕө сүүрэ сылдьаллар. Оҕолор маннык таҥастаах үөрэммиттэрэ номнуо нэдиэлэ буолбут. Үчүгэй түөрт күн уже таҥнан сылдьабыт маннык. Оонньооччубут телевизор көрөбүт. Учууталлар, психологтар бу курдук уйулҕа ыйыгар бэрт интэриэһинэй хамсааһыны оҥорбуттара. Оҕо сааскы сынньалаҥ кэнниттэн үөрэххэ киирэригэр уйулҕата бэлэм буоларыгар олус көмөлөһөр диэн психолог Калиста Прокопьева санаатын бу курдук үллэстэр. Очно-заочно үөрэнэ сылдьыбыттара. Онно кинилэргэ адаптационнай курдук баралларыгар туох буолар көмөлөһүү курдук буолар. Бу маннык оонньоон уонна эбиитин биһиэхэ туох оҕо бириэмэни сөпкө атаарарыгар имиэ туохтаах буолар. Онтон Сунтаада лицейгэ кэллим. Онтум оҕолор, учууталлар бары халлаан күөҕүнэн таҥныбыттар. Бу курдук кустук өҥүнэн бу нэдиэлэни быһа химэммиттэр. Араҕас, кыһыл чопчу өҥ буоллаҕына халлаан күөхпүт өҥө хас тараастааҕа сөхтөрдө дэһэллэр. Бүгүн биһи халлаан күөхтаҥа кэтэдьыппым, холобур понедельникка биһи кыһылынан кэлбиппит, вторникка араҕаһынан, онно средаҕа күөҕүнэн. Онтон хасын буолаана маҕанынан кэлиэхтээхпит. Уонна бу буоллаҕына неделя позитива диэн ааттаах, ото элбэҕи үөрүү-көтүү иин Психолог Саргылана Иванова оҕолор оскуолаҕа үөрэ-көтө кэлэллэригэр олоххо кэрэ көстүүнү көрөллөрүгэр төһүү буолар араас акциялар тэрийэрибит. Бу хамсааһына барыта түмүктэнэн, анал рейтинг кытта оҥоһуллар. Радужная неделя диэн ыытан эрэбит. Ол иннигэр холобура биһиэхэ веселые перемены буолбута. Уонна перемены, шахматы, шашки, полезные перемены эмиэ. Мин эмиэ лицей уйулҕа нэдиэлэтигэр кыттыһан халлаан күөҕүнэн таҥнан турабын. Маны кытта уйулҕа идэлээхтэрэ олус элбэх акцияны тэрийэллэр. Холобур, бу ысымысычка диэн лицей үлэһиттэригэр хайҕабыл махтал тыллар ананаллар. Мария Кавелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.